Anyway. An va se nou. Ki sa pren nan tap lò pa jwen. Se nan tap. Lò va jwen plas. Lò va jwen plas. Soye lontan mi se la nek va l'ekol konen bon. On parlant de titi di te met zite pa we. Mwen kwa gen zite toujou. Yon pa pou konsigne. Anyway, se tap mwen man l'ekol on pren. Pren bus. On va jwen plache. Sa ekspresyon la ri. La risyenman. Ay la risyenman. On pren nan mi tan tap la ou meton bo an lè. Doko bi. Ou pon seso. Ou pandyo. Ay! Woy! Seso chéri. Te di sa.